Tiene que tener en cuenta lo siguiente. Primero tiene que tener un estetoscopio. Eso es lo primero. El mejor digno es el Rapaport o es el Ligma. El Rapaport es más caro. Yo creo que el Ligma no, el Ligma cuesta muchísimo más. Yo creo que la tendría que ir a hospital. Hasta ahora lo tengo el Ligma. Yo ahora de hace 45 años. Yo lo tengo mi enfermera. En el hospital no me grado de equipo de enfermera. Y ese no he cuidado hasta ahora, que lo tengo en mi casa. En el consultorio tengo una favor. Entonces, tiene que tener un buen estetoscopio, por favor. Buen estetoscopio para que pueda hacer. Porque hay muchos ojos que vas a usar con la campana y otros vas a usar con la membrana. Es decir, para estenosis mitral no vamos a usar membrana, hay que usar campana, porque son de baja tonalidad. Porque si vas a estudiar los otros, son chinos, no vas a escuchar nada. Lo más probable es que oído no se acostumbre. Entonces, como ustedes han visto, hay 4 válvulas. Entonces, cada válvula le hemos puesto un nombre, área de la misma válvula. ¿Correcto? Entonces, si yo quiero ver la válvula aórtica, le llamo foco o área aórtica. ¿Sí? Luego, el foco pulmonar, que corresponde con la arteria, con la válvula pulmonar. Foco tricuspidio y foco, foco apical o mitral. Vamos a ver una imagen de esa. Ahí está. ¿Bien? Ahí está. Entonces, ahora, ustedes, como ya les he dicho, tienen hemicardio derecho y hemicardio izquierdo. El hemicardio derecho tiene relación con los pulmones. Si tú tienes un problema pulmonar, el hemicardio derecho se va a ver comprometido. En cambio, en el hemicardio izquierdo tiene que ver más con el sistema, ¿cierto? Con la gran circulación, con la parte sistémica. ¿Okay? Entonces, cuando yo oculto, el rapar anatómico mío es el ángulo de Lewis, que es la unión de la horquilla con el cuerpo esternal. Agárrense ahí y ahí está. Este es. Acá está. Ahí está. Entonces, lo único que hago es esto. Agarro la parte donde está mi dedo índice, es el primer espacio intercostal, segundo espacio intercostal, tercero, cuarto espacio intercostal. Quinto espacio intercostal, media clavicular, tetilla de los varones. Listo. Me bajo la tetilla y yo tengo el foco mitral. El segundo espacio intercostal del lado izquierdo es el foco pulmonar. Mitral pulmonar. Segundo espacio intercostal. Paralelo a eso, tengo el foco aórtico. ¿Correcto? El foco. Y por último, justamente entre el final del esternón y la apéndice sifoides, ahí está el área tricuspio. Entonces, acá están los focos, entonces hay una imagen donde se pueden ver las válvulas tridimensionalmente. Entre estos focos hay otro foco, se llama foco aórtico accesorio. Y entre ese foco tricuspio y el mitral se llama mesocardio o foco mesocardio. Ahora estaba la residente y me dice una paciente que tenía palpitación. A ver, búscale el soplo. No hay, pero has hecho mesocardio. Bueno, el mesocardio tiene un soplo sistólico, era un prolapso de válvula mitral. Entonces nunca lo olviden. Ahora, el problema está en que hay 2 escuelas: la escuela americana y la escuela que se llama mexicana. Yo puedo hacer lo siguiente. Como yo tengo que ver el hemicardio izquierdo, entonces puedo primero área mitral. O si no, tricuspidio y pulmonar. Puedo hacerlo así. O de lo contrario, puedo hacer mitral, pulmonar, aórtico y tricuspidio. Esa es la orden. O sea, al revés. Y el foco accesorio aórtico y el mesocardio. ¿Ya? Entonces, esa es la forma. Entonces, áreas o focos. ¿Correcto? Recuerden ser una de las válvulas y ahí tienen los focos. Entonces, ahí tienes el ruido cardíaco. Primero ruido cardíaco, segundo ruido cardíaco. Ahora vamos a recordar. ¿Cuáles son
El primer ruido cardíaco es por el cierre de las válvulas auriculo-ventriculares, ¿correcto? Son dos. ¿Cuál primero? Entonces, les voy a seguir sinónimos o una forma, ¿sabes? Todo lo que cierra primero es izquierdo y todo lo que abre primero es derecho. ¿Han entendido? Vamos a ver. Primer ruido cardíaco, cierre de las válvulas auriculo-ventriculares. ¿Quién cierra primero? Izquierdo, mitral. ¿Y quién cierra segundo? Ya sabes. No memorices. Acuérdate, todo lo que cierra primero es izquierdo y todo lo que abre primero es derecho. Primer ruido cardíaco, cierra las válvulas auriculo-ventriculares. ¿Quién cierra primero? Mitral. Y después, decúbito. Perfecto. Una vez que cierra las válvulas auriculo-ventriculares, ¿qué significa? Que ya empieza la sístole en el ventrículo. Entonces, para que aumente la presión dentro del ventrículo y venza la presión de las dos arterias, ¿cuál abre primero? Pulmonar. Siempre he dicho porque todo lo que abre primero es pulmonar. Pulmonar y después aorta. Ahí empieza la sístole. ¿Correcto? ¿Listo? Puede la eyección rápida, lenta, qué sé yo. Y luego viene el segundo ruido cardíaco. El segundo ruido cardíaco es por el cierre de las sigmoideas. ¿Quién cierra primero? Sigmoideas, aorta, después pulmón. Segundo ruido. Ya no memoricen ya. Todo lo que es cierre es izquierdo. Y todo lo que abre es derecho. Primer ruido cardíaco. Cierre de las válvulas auriculo-ventriculares. ¿Quién cierra primero? Mitral. Cuando abre en la fase de eyección las sigmoideas, ¿quién abre primero? ¿La pulmonar o la aorta? Pulmonar y la aorta. ¿Listo? Una vez que bota toda la sangre, la pulmonar y la aorta, llega y nuevamente se van a tener que cerrar las válvulas sigmoideas. ¿Quién cierra primero? Aorta y pulmón. Listo, ya está el segundo ruido cardíaco. El tercer y el cuarto ruido son ruidos adicionales que se pueden ver en niños. Y eso se presenta generalmente en diástole. ¿Ok? En diástole. Entonces, cuando tú cae la sangre de las aurículas hacia el ventrículo, que se llama llenado rápido. Cae rápidamente. Entonces, como no está distendido el ventrículo, aparece el tercer ruido cardíaco. Una vez que el tercer ruido aparece en el llenado rápido. Tercer ruido. Una vez que se llena el ventrículo de sangre rápidamente, la presión de la aurícula hace de que la sangre ya no se llene con tanta velocidad. Automáticamente aparece un espacio. Y luego viene la contracción auricular, que viene a ser el cuarto ruido cardíaco. Entonces, llenado rápido en diástole, tercer ruido cardíaco, contracción auricular, cuarto ruido. ¿Está bien? Sí. Ahí está para que ustedes puedan ver las cosas. Tercer ruido. Ahí van a ver las características, porque vamos a hacer una campaña. Generalmente, cuando yo escucho un soplo y que corresponde con el hemicardio derecho, siempre lo hago respirar al paciente, porque va a fluctuar. Porque ya hemos dicho que el lado derecho tiene relación con ¿qué? Con la sangre que llega. Entonces, si tú inspiras, ¿qué vas a hacer? Vas a hacer que llegue más sangre al lado derecho. Si tú expiras, automáticamente va a llegar más sangre hacia el lado izquierdo. Porque tú al inspirar, ¿qué estás haciendo? Estás contrayendo los pulmones. Y al contraer los pulmones los estás exprimiendo. ¿Esa sangre a dónde va? A través de las venas pulmonares a la aurícula izquierda. Entonces, todo lo que es inspiración es derecho. Todo lo que es expiración es izquierdo. Aquí tienen las características del cuarto ruido, que dijeron, ¿no? La contracción auricular. Después vamos a ver. ¿Qué es un soplo? Viene un familiar y dice, ¿qué es un soplo? Es un ruido que no se debe escuchar. ¿Y es por qué? Porque el flujo laminar se ha convertido en flujo turbulento. Cuando ustedes vayan al seguro, van a ver las fístulas arteriovenosas.
Pálpenla. Eso se llama frémito. Es un ruido, ¿cierto? O una sensación, ¿cierto? ¿No? De un flujo turbulento en tus dedos. Eso se llama frémito. Dice que detrás de un frémito hay un soplo. Detrás de un frémito hay un soplo. Ese es el soplo. Normalmente los ruidos cardíacos no se consideran como soplo. Más bien entre el ruido cardíaco y el ruido cardíaco, entonces ese espacio le tengo que poner un nombre. Entonces, entre el primer ruido y el segundo ruido se llama sístole. Entre el segundo y el primero se llama diástole. ¿Quién es más grande, la diástole o la sístole? Teóricamente debe ser igual, pero la diástole es mayor. Pero para nuestra mala suerte, cuando tú taquicardizas, ¿cuál se acorta? La diástole, qué tonto, ¿no? En vez de que la diástole se mantenga o de repente aumente un poco más para que haya más sangre, no, lo acorta. Porque todo lo envía sangre. Quiere enviarle que no sangre, pero no sabe que no está llegando. Es como alguien me dice, ¿no? Doctor, le voy a poner sangre, sí, pero sigue sangrando por abajo. ¿Qué hago poniéndote sangre si sigue sangrando por abajo? Mejor cierro el caño acá y acá ya te pongo la sangre. Es lo mismo acá, ¿cierto? Hay una sístole y una diástole. Entonces hay que ver en qué está el sístole, el diástole y el soplo cardíaco. Ahí tienen las características, ¿no es cierto?, semiológicas del soplo. Entonces, yo puedo dividirlo en 6 tipos, ¿cierto? Desde el segundo tipo hasta el 6 tipo. En el 6 ya no existe el estetoscopio, como lo escuchas, así como las fístulas arteriovenosos de los que van a ser hemodializados, así no necesita el estetoscopio. Tú simplemente te acercas y lo escuchas, ese es el grado 6. Soplo sistólico o diastólico 6 sobre 6. ¿Qué significa que no existe el estetoscopio? Pero si pones el grado 2 sobre 6, no, ese no voy a escuchar porque es del especialista. Desde el 3, 4 y 5 es para los médicos generales. Para el estudiante, grado 8. Grado 5 debe ser. Este puede tener tonalidad alto o bajo, ¿no? Puede ser simple, inspirativo, ¿no? Pues sí, digamos, cuando tú escuchas un soplo, como si fuera en el área pulmonar o aórtica, como si fuera un crujido sistólico, automáticamente empieza según estenosis. Pero cuando escuchas un placa, ese significa un soplo diastólico. Esto es escape diastólico. No se cierra bien la válvula, deja pasar la sangre y automáticamente aparece ese ruido. Ese se llama el objetivo. Entonces, les voy a enseñar. Cuando ustedes tienen la sístole o tienen la diástole, se van a acordar solamente de este término: proto, meso y telo. O sea, hay 3 tipos en cada espacio, sí. Si es sístole, ¿cómo se llamará? Protosistólico. Mesosistólico y telesistólico. Si es en diástole el soplo, ¿en qué espacio estará? Protodiastólico, mesodiastólico o telediastólico. Pero si ocupa toda la sístole o ocupa toda la diástole, le llamaré polo sistólico o polo diastólico. O sea, acuérdense, proto-meso-tele. ¿Ahí? Proto-meso-tele. Si ocupa todo, polo. Si es sístole, polo sistólico. Si es diástole, polo diastólico. ¿Ok? Esa es la nomenclatura. ¿Ok? Vamos a ver esto. Algunos dicen pan sistólico o pan diastólico, ya no quiero entender eso. Pero acuérdense de eso. Proto-meso-tele. Proto-meso-tele. Acá los soplos que pueden ser, ¿cierto? En cada uno. Si es en sístole o es en diástole. ¿Lo viste? Simplemente yo le agrego el término. Proto-meso-tele. Protosistólico y mesosistólico. Entonces, al inicio se llamará proto. A la mitad se llamará meso. Y al final se llamará tele. ¿Ok? Igual en diástole. Esta es escuela mexicana. Ojo. Los soplos pueden tener un componente funcional o un componente patológico.
Pues tiene un componente funcional. Un paciente con anemia, que aumente la circulación de la sangre y automáticamente el flujo laminar se convierte en turbulento. Cuando choca con la válvula aparece un soplo, o con una pared y automáticamente se convierte en flujo turbulento. Y eso puede aparecer. Entonces, tenemos soplos orgánicos y soplos funcionales, y eso le llamamos abortando. Para mí un soplo sistólico funcional es un soplo suave, sistólico, será 2 o 3 sobre 6, que no se irradia a ningún sitio, que se queda ahí nomás, y no cambia con la posición. Listo. Perdón, cambia con la posición. Automáticamente yo le llamo soplo sistólico funcional. Ahora con el eco que tenemos, ya casi todo ya podemos saber, ¿no? El eco nos ha ayudado grandemente. Es más, hay algunos nos ha dado con unas sorpresas así, ¿no? Un paciente no lo escuchaba, pero me dice, me duele primero. Ya te voy a hacer eco. Y aparecían los soplos, se llaman las valvulopatías sin soplo, así se llama. O sea, no escuchas nada, una insuficiencia tricuspidia toda. ¿Dónde se me ha pasado eso? O una insuficiencia mitral, ¿dónde se me ha pasado eso? Entonces, soplo no audible, ¿sí? Entonces, estos son los funcionales y los orgánicos. Si es un soplo pues grandazo, que hasta la mamá puede escuchar. A mí no me gusta la pediatría, porque tengo que explicarle a la mamá. O sea, tengo que sedarle a la madre, porque el niño es terrible, ¿no? Y a un adulto peor, ¿no? La válvula aórtica se le mandó. Ahí también ustedes. Cuando tú estás sospechando que tienes una patología mitral, lo más probable es que el soplo se irradie hacia la zona axilar. Y cuando tú tienes un soplo de área aórtica, se va a irradiar a cuello. Y es lógico, ¿no? Cuando sale de la arteria aorta, ¿cuál es la primera arteria que sale de la aorta? Es la brachiocefálica derecha. Si estás en la aorta, la vas a escuchar ahí. ¿Cuál es la segunda arteria? La coronal, la carótida común izquierda y la subclavia izquierda. Anatómicamente, ¿dónde se toma la presión? ¿En el lado derecho o en el izquierdo? En el izquierdo, ¿y por qué? Porque la brachiocefálica está amortiguada. Y en cambio, la izquierda sale directamente de la aorta. Por eso se llama el lado izquierdo. Pero todos somos derechos. O sea, la mitad de tu cuerpo de derecha e izquierda. Y esta siniestra. Derecho, o sea, tu cuerpo es derecho, es más desarrollado que el izquierdo. Por consiguiente, se puede tomar el dos. Entonces, tomen de los dos, y el que sea mayor la presión, ahí queda el centro, ¿correcto? Porque ahí están los focos para que usted pueda ver. No se acuerda que esta es una patología, ¿no? La estenosis mitral típica, que lo vamos a ver después, para que usted pueda ver. Entonces ya hemos visto la ocultación normal y no. Ahora, el desdoblamiento del primero y del segundo ruido, ese es algo fisiológico, ¿correcto? ¿Dónde voy a escuchar el desdoblamiento fisiológico del primer ruido? En el área de justicia. Entonces traen su estetoscopio y comienzan a ocultarse. Una vez que escuchas un tac, es el pum, es el primer ruido, y el tac es el segundo ruido. Entonces vas al área tricuspidio y vas a escuchar pum, tac, pum, tac. Una vez que inspires, el primer pum se va a abrir así, trac, pum, trac, pum, trac, pum. ¿Qué significa? Que hay desdoblamiento del primer ruido. ¿Y cuál es la razón? Porque el cierre del primer ruido, el cierre de las válvulas auriculoventriculares, al ofrecerle más sangre al inspirar, entonces su sístole del ventrículo derecho va a aumentar. Por consiguiente, el cierre de la válvula mitral con la tricúspide se separa. Entonces, escúchenlo. Si tienen un hermano menor, mejor, de conejito. Le escuchan ahí en la tricúspide, van, escúchalo. Tac, tac. Después, toma aire. Trac, pum, ya se está dividiendo el primer ruido que es fisiológico. El segundo ruido cardíaco, ¿dónde lo vas a escuchar? En el área pulmonar.
en el área pulmonar voy a escuchar así, pum, tac, pum, tac. Inspira, pum, trac, pum, trac, pum, trac. Desdoblamiento fisiológico del segundo ruido. ¿Y por qué? Porque al inspirar, ¿qué he hecho? Le he ofrecido más sangre al ventrículo derecho. Por consiguiente, su sístole será mayor que la sístole del ventrículo izquierdo. Se separará. ¿Correcto? Entonces, desdoblamiento, ¿cierto?, fisiológico del segundo ruido. Pues ya saben ocultar, ya están en las áreas, saben cómo es el primer ruido, el segundo ruido, ya saben el desdoblamiento del primer ruido y el segundo ruido. Saben los signos y síntomas, ¿algo más? Decreciendo, ¿ok? Estenosis aórtica, estenosis pulmonar. Cuando tú escuches un soplo en el área pulmonar, entonces tú puedes pensar en dos posibilidades. O es estenosis o es insuficiencia. Ahora, ¿puede haber doble mezcla? Sí. Puede haber estenosis con insuficiencia. ¿Cuáles son las causas? Pueden ser prevalvulares, valvulares y postvalvulares. Así siempre piensa. Entonces, yo cuando escucho un soplo en el área mitral, puedo pensar o es estenosis o es insuficiencia, o puede ser las dos a la vez. Si es una sola, se llama pura, estenosis mitral pura. Si es insuficiencia, se llama estenosis, insuficiencia mitral pura. ¿Correcto? Ahora tengo que saber en dónde está el problema. O es en la válvula, o está debajo de la válvula, o está por encima de la válvula. ¿Bien? Entonces, piensen siempre bien. Entonces acá tienen algunas patologías que les he puesto ahí para que puedan ver. Algunas cardiopatías congénitas, la más conocida es CIA, CIB, y la persistencia del ductus arterioso. Son los más conocidos. A ver, ustedes tienen las características semiológicas de eso. Pero a mí lo que me interesa es que sepa ocultar. A ver, oculta, entonces de frente vas a poner inspección, palpación, percusión, ocultación. Inspección, vas a mirar el área, entonces el dorso tiene que estar descubierto. Si es una dama, tienes que tener mucho cuidado, es una dama. ¿Ya? O sea, voy a la clínica y de repente hay un paciente que sigue operar de cirugía plástica y está todo desnudo. Entonces yo digo, ustedes que ya de tantas cosas así me vuelvo maricón. Así que mejor es que tápala bien y listo, ya regreso. No se puede hacer eso, ¿ya? O sea, siempre es tiene que haber soleras. Yo tengo en mi consultorio 7 soleras. Solera para el pie, solera para arriba, solera para genitales, solera para... Porque siempre el pudor tiene que haber. Y tengo que respetar a la persona a la cual yo estoy atendiendo. Entonces tengan cuidado con eso, ¿cierto? Siempre el paciente se echa, se le pone su solera, se le explica qué es lo que vas a hacer, todo, porque viene la enfermera, échate, o viene la técnica, échate. Yo no le digo nada, porque yo no las preparo a ellas. Yo no enseño, yo enseño a pregrado y enseño a posgrado, a especialistas, que van a ser especialistas. Entonces mi trato con ellos es diferente. Ahí sí yo te puedo educar e instruir, porque es así. Deja todo en su sitio, váyate todos los días, toma desayuno, afeítate. Eso se llama educación. Instrucción, es decir, mira el primer ruido, mira ese soplo, eso es instrucción. Entonces, eso también hacemos. Hay unos que no hacen, pero por lo menos nosotros hacemos, porque nosotros somos castrenses. O sea, yo doy una orden y todo va hacia abajo. ¿Correcto? Yo tengo un jefe. Claro, por supuesto, el hecho de que tengas años, yo tengo 30 años, soy como un general. Cuando yo paso, todo el mundo dice que soy general, ya nadie me dice nada. ¿Qué me va a decir? Si ya me estoy yendo, no me estoy quedando. Entonces, es igual acá. El interno recibe todos con respeto. Porque así tiene que ser. Yo te doy una orden y tienes que hacerlo. Si no, lo contrario, te vas a tu casa. Te hago un papel y te vas a tu casa. Muy bien, entonces tenemos que tener en cuenta eso. Entonces, cuando examinemos a un paciente, primero en la inspección tenemos que mirar el dorso, ¿cierto? Entonces tengo que acordar cómo está el corazón,
cómo salen las arterias. Si veo que está latiendo en la horquilla externa algo, ¿qué cosa es? Callado aórtico. Puede que se presente un aneurisma, por eso puede haber un latido hepático. ¿Okay? Puede haber un latido, ¿cierto? A nivel del latido de la punta, que se llama choque quinto espacio intercostal, media clavicular. Listo. Que tille en los varones y por debajo de la mama en las damas. ¿Correcto? Muy bien. ¿Qué más? Es inspección. A la palpación, ¿qué hago? Le pongo en las áreas. Primero le pongo el dorso y le pongo así en el área mitral. Siempre los dedos, espejo de dedos, punta. Área pulmonar, área aórtica y tricuspidio. Detrás de un frémito hay un soplo. Que se llama inspección, palpación, percusión. ¿Puedes percutir? No te aconsejo. No se percute. Y luego viene la auscultación. ¿Y cómo viene la auscultación? En el área mitral, pulmonar, aórtico, tricuspidio. Accesorio aórtico, mitad de camino entre la mitral y la pulmonar, aórtico accesorio. Entre la tricúspide y la mitral, mesocardio. Siempre, tanto como la membrana como con la no sé que se te escape una estenosis mitral y con la membrana no lo va a hacer, porque como es de baja frecuencia, automáticamente tiene que ser con la campana, no con la membrana. Membrana es la parte más grande y campana es la parte más pequeña, ahí atrás. ¿Ok? ¿Alguna pregunta? Ya.